Hola, soy el doctor Amador y estoy aquí en Dolce Vita Chiropractic. Si gustan venir a vernos, sobre todo atendemos dolores de ciática, dolores de espalda, dolores de cuello, dolores de los hombros y de las caderas. Venga a visitarnos. Aquí tenemos una paciente que vino con un pequeño dolorcito de ciática. Entonces, lamentablemente ya ajustamos el otro lado, nomás van a poder ver este lado cómo lo ajustamos, pero espero lo disfruten y ahorita vemos la reacción. Okay, breathe in and up. ¿Cómo le pareció? Excelente, muy Muy bien. rico, sí, muy Okay. bueno. Pues gracias y visítenos en Dolce Vita Chiropractic y aquí estamos en Garland, Texas, listos para atenderlos. Muchas gracias.